apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, tadi sore Aye ketemu ondel-ondel, ondel-ondel, ondel-ondel yang lagi celingukan teman-teman. Nyari apaan tuh ye? Kok aneh bener? Yuk kita lihat aja nih teman-teman videonya kayak gimana. Ondel-ondel aneh-aneh aja. Teman-teman, nih hari Aye lagi ada di pinggir jalan nih, biasa dan nungguin ondel-ondel. Aduh, ondel-ondel lagi aja. Ondel-ondel maksudnya teman-teman. No, pas bener no. Di depan ada Bang Imron. No, lagi ngapain nih, celangak celinguk aja. Sini Bang Imron. Bang Imron. Ya ampun, ngapain sih ono dia ya? Tuh lihat tuh teman-teman. Lah, dipanggil malah kesonoin. Lah, malah nungging-nungging lagi. Bang Imron, oi. Emang dia rada-rada kagak denger ini kupingnya. Dia malah ini ngeledekin anak kecil apa ya? Jangan Bang Imron. Sini Bang Imron. Ah, gimana sih? Bang Imron, oi. Tong lu Bang Imron panggilin. Bang Imron, sini. Awas itu ada mobil Bang Imron. Ah, Baron, ngapa Ron? Dari mana Bang Imron? Ini nih nganterin bocah nih pada nyari cacing, katanya pengen mancing di sono no. Oh, nyari cacing. Pantesan tadi Aye ngeliatin ajak ijik aja. Iya, ini bocah udah emang Aye udah janjiin udah lama bener dah pengen mancing begitu katanya, cuman pan hujan mulu ya, malah kemarin tempat Aye banjir lagi. Ngeri kanyut. Ya udah, mau mancing di mana emangnya? Di mana ya? Tahu Aye juga di mana ya? Ilok masa mancing di got. Ini lagi pengen nyari danaunya dulu ini. Aduh, bagaimana sih si Bang Imron? Aduh, mancing kagak tahu tempatnya di mana. Nah iya, makanya nih Bang Baron tahu kagak tempat mancing di mana? Aye mah kagak pernah mancing Bang. Kalau ngobak sering. Aduh, Bang Imron aneh-aneh aja. Ya udah nih Bang nih, Aye kasih duit mau kagak nih? Nih, buat ngono bekal nanti ya, buat beli es ke, buat beli apa ke. Tapi nih video Aye masukin YouTube ya. Alhamdulillah. Ya ampun, tahu aja Bang Baron ini lagi tanggal tua. Iya dah, makasih banyak ya ini ya duitnya ya. Aye terima nih. Kagak usah ditagih tapi ikhlas Bang. Ikhlas dong Bang. Enak aja nagih-nagih. Ya udah kalau begitu mah ya, Aye mau berangkat dulu ini. Kesianan keburu maghrib nanti. Oh no, bocah udah nagih mulu pengen mancing. Aye bingung mancing apaan ya. Aduh, cacingnya udah banyak tong. Aduh Bang, ya udah deh, sono deh mancing deh. Udah kagak usah muter-muter ntar puyeng. Iya. Abis saya kalau di depan kamera begitu dah, pengen aja action gitu. Dadah. Aduh, yaudah ya, ayo jalan dulu ini, maghrib. Ya udah, hati-hati tong. Aneh-aneh aja, masa ada ondel-ondel kepengen mancing. Lagi nyari cacing katanya. Ya udah teman-teman, segitu dulu ya videonya ya.